Kuckt d'Illustratiounen a liest d'Wierder. Lauschtert d'Beschreiwunge vun de Persounen. Wat fir Adjektiver passe bei d'Fra a wat fir eng bei de Mann? Maacht e Feil. Opgepasst! Eng wichteg Noriicht vun der Police! Zwou Persounen hunn eng Bijouterie an der Groussgaass zu Ettelbréck iwwerfall a Bijouen am Wäert vun 120.000 Euro geklaut. Si sinn elo op der Flucht. Hei ass d'Beschreiwung vun den zwee Täter. D'Fra ass grouss, ongeféier 1,75 Meter, a schlank. Si huet laang, brong gekrauselt Hoer. Am Moment vun der Dot war si chic ugedoen. Si hat talleke Schong un an e schwaarze Rack. Si hat och e Brëll un a war geschminkt. De Mann ass méi kleng, ongeféier 1,70 Meter an éischter korpulent. Hien huet kuerz, glat blond Hoer. Hien hat eng blo Jeansbox, e karéiert Hiem an Turnschlappen un. Opfälleg ass seng Tätowéierung um rietsen Aarm. Rufft den 113 un, wann Dir dës ongewéinlech Koppel gesitt.